Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program ej pād ioon mejatoto in kiiō ñan an kobaoj ippemi wōj kajjojo ro im rej jitōṃanṃan ilo program in ñan adwōj bar juon alen koba ippān doon im wōnṃaanḷọk ñan adwōj waat elōñ wāween ko repojak in waḷọk ikijjien wōt jeḷā kab kajin im ṃanit ko ad eo im jān iien ñan iien jej likḷọk iọkwe bwe jen maroñ katak kaki ak lo aorōk ier āinwōt ke ko ej ṃweied im bwinnid. Kōn men in program in ej bōk iien in ilo etan Alele eo im bar juon alen kajjitōk eok ñan aṃ kobatok ippān program in ilo awa juon in enaaj eṃṃakūt im kōṃṃakūt eok ilo jabdewōt jebwilōklōk ko ipeḷaakin laḷ jab in ad kab ijoko rettoḷọk eḷaññe ekkar. Ilo iien in naan in rōjañ ej iwōj ñan eok bwe kwōn jab eṃṃakūt jān aṃ koba ippān program in im wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Kiiō men eo ṃoktata jekōṇaan bōktok bwe jen bwilikṃaan program in āinwōt ke ebar jejjet iien in kiiō ej jebta eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap kab juon aer al raar kōpeḷḷọke ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Jouj im roñjake. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan jebta eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap, ālikin adwōj roñjake al eo ekar bwilik ṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin. Ilo iien in kiiō, jepojak bwe jen bōktok ñan kōjwōj program eo im rej ṇa etan Pitōk pein Bubu im Jiṃṃa, eo im ej bōktok pija ak juon collection jān jook in tebro im ejja ilo iaḷ in wōt. Im pija in, pija eo ear kōṃṃani ilo 1887 ilo aelōñ in Ṃōṇōḷḷap. Pija ṇe koṃij reiṃaanwōj ilo tōre in pitōk in, ej pija in Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab kōrā eo ippān. Etan kōrā ṇe Luan. Ḷeo in im eto otemto adwōj roñjake ilo bwebwenato kōn ḷap eo an kab jeḷāḷọkjeṇ eo an ilo tōre ko ekōn buñ imin ke ekōn Irooj Ḷapḷap im lale aolepen Ratak eañ jān Aur ñan āne in Kio im pinej jenkwan joortake aḷap eo an. Ejjab kanooj alikkar bwebwenato in ñe ewōr nejin Irooj Ṃurjel, bōtaab men eo eaorōk bwe program in en kar bōktok in kaalo kōjwōj kake ekkar ñan ḷap eo an im bwebwenato in, āinwōt ke program in epojak in naaj tipdiki joñan wōt an maroñ. Kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im lo Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab ḷeo ṇe ippān Luan, ear kōṃṃane pija ṇe ilo aelōñ in Ṃōṇōḷḷap ilo iiō ko jeṃḷọkḷọk mour ko an ḷeṇe. Irooj Ṃurjel ej irooj eo in im pata eo eḷaptata ilo Ratak eañ ekar buñlọk ilo tōre ko ej rule i aolepen Ratak eañ. Reiṃaanwōj ṃōk im lukkuun kab mejaṃ im lale paotok in Irooj Ḷapḷap ṇe kōrā in Ratak eañ. Ḷeo im ekar tariṇae ippān Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kōn im ḷapḷap eo im ebuñbuñ me ekar ṃan taujin taujin ri tariṇae ikōtaan Ṃōṇōḷḷap eoon in iien kab āneenwōt iturin Ṃōṇōḷḷap turōk, turōk in Ṃōṇōḷḷap, ṃaan Ṃōṇōḷḷap turōk. Pata eo ṃoktata, ṇa eḷaññe Ṃurjel, ekwe ijo ekar buñ im eddāpilpil ie, ej ijeṇe ṃaan Ṃōṇōḷḷap turōk. Koṃ naaj ḷak ilọk ñan jeṇe, koṃ naaj loe ñe ej lōñ wōt ṃōttan di ko rej jañin jako, bwe ekar mejje ṇe, ekar obrak kōn armej rekar pelik pear ilo bōkā eo iien eo, ro rekar buñ ilo im in. Āne ṃaan Ṃōṇōḷḷap turōk etan Eọnepje, ijo Irooj Ḷapḷap Jitiam kab ro doon rekar joor ṃanṃan ie ṇe. Ak eoon in tōrwa ṇe, ekwe me eo an Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab irooj ro ṃōttan ej pād ilo Likeañ. Me ajri raṇ meḷeḷein juon jikin eṃōj aer ejaake kōn dekā im kapene bwe ejjeḷọk armej en maroñ deḷọñ ie. Ilowaan me in, ḷaḷḷap ro reperan tata jān aelōñ in Ṃōṇōḷḷap im ri kōn itok jān āne rej ba Jeañ, bwe ijo eperan ṃōṃaan in ṇe ilo Ṃōṇōḷḷap ekkar ñan bwebwenato, rej pād ilowaan me ṇe ippān irooj ṇe Ṃurjel. Taujin taujin ri tariṇae ilikin me in rekar diwōj im ioon taujin ko an Irooj Ḷapḷap Jitiam im irooj ear itaak im kaḷọk im kijoñjoñ in jān wōt 55 ñeñe toḷọk in jar eo jān me ṇe likḷọk ñan ṃaan eṇ ṇe turōk. Im in ej juon im eḷap ṃōttan im ko reḷḷap ilo Ratak, āinwōt ke ekar pād wōt taujin armej. Ṃaan im kōrā, jiṃor. Ekwe, kar im eo im in Irooj Ḷapḷap Ṃurjel ḷeṇe koṃij reiṃaanwōj ilo jọteen in im lo pija in ijeṇe ej jitōṃanṃan iṃaan mejaṃ kab kōrā ṇe ippān. Bwebwenato eo ej kōmeḷeḷeik kōj bwe ālikin im ḷapḷap in im ekar pād wōt taujin taujin ri tariṇae ijeṇ im ijeṇ iuṃwin pein Ṃurjel kab ri tariṇae ro an kab Jitiam im ri tariṇae ro an, Irooj Ḷapḷap in Jitiam ekar bar ewilik. Ewilik meḷeḷein jenlikḷọk. Im rọọl im jeraktok ñan aelōñ kein ruo, Mājro kab Arṇo. Im Mile aelōñ kein jilu. Im bōk aolepen jar ko ṃōttan. Bwe en ilān Lukkuun kōjeepepḷọk ṃōṇō ḷap kab irooj eṇ koṃij reiṃaanwōj im loe. Ijoke, ejjañin jeḷā ko wōt ad iṃaan rūtto ro ad, ke ekar jerak inej in ālikin an ḷeo tōltōl, ro wōj nukun aelōñ kein rōk, Irooj Jitōm, ekar jino jerak ṃaan inej eo. Im ṃaan inej eo ej ḷeeṇ aelōñ in Aur, wa ko ṃaantata, a ejjañin jeṃḷọk aer bwil jān iaar in Mājro. Meḷeḷein, ṃaan inej eo epād iaar in Aur, ak ej bwil wōt wa im buñlik ejjañin jeṃḷọk. O, eṃool ñe jekar kōḷmānḷọkjeṇ taujin wa men in ekar bwil. Joñan an ḷap im iṃ. Ijoke, būroṃōj eo dein, ilo meto ādik ṇe, lōḷḷap ro iṃōṇō ḷap, rekar rane peier ilo utaaj ko, ej ṃōj in ak kōjeḷātōkḷọk ñan rear, im jerak kōtoon Kallimlim ṇe. Men ṇe ej kūrtok typhoon ko reḷḷap, bwe ren ruje niim, meam, bōb, im keọḷọk eṃ, im kọkkure inej in ṇa ilo meto, etal etal, ejjeḷọk juon etōprak. Irooj Jitōm, ḷeo me ekar juṃae Ṃurjel, ekar wōr ad roñ bwebwenato in kab mero in bajjek, ke rej ba ekar eọtōkḷọk ilo Ānewetak. Wa eo waan ekar tōprakḷọk ilo Ānewetak. Im mour, iuṃwin jet bōle raan im allōñ, im iiō emaroñ tokālik emej, ak ekar kōṇaan bar jepḷaaktak, bwe en iten kōjeṃḷọkḷọk pata in an, āinwōt ke baj ṃōṃaan in raan je ko, rejāmin bōjrak jān men eṇ rekar ḷōmṇake. Kar kōttōpar eo an Irooj Jitōm in. Ak loklok jab an kilaad, ilo iaḷ in Kallimlim, ekar peḷọk kab taujin eo ekar jerakrōk ippān, ejjeḷọk juon emour. Wa eo wōt waan Jitōm jej roñ ke ekar eọtōkḷọk ilo Ānewetak, im pād ie, im wōr nejin ṇa ie, im eḷaññe koṃij roñ ke ewōr irooj Ānewetak etan in Jitōm, ekwe ej etan Jitōm e ḷein. Im men eo jej kaṃṃool kake in, ke Irooj ḷapḷap Jitōm ekar eọtōkḷọk Ānewetak, kōnke et jab in Jitōm, ejjab etan aelōñ jab kaṇe Rālik, ak etan wōt aelōñ jab kein rear. Im jej maroñ kaṃoole ilo ad āinwōt tōmak bwebwenato ko jej roñjaki, bōtaab bwebwenato in ej kōmeḷeḷeiki ke Jitōm ejjeḷọk juon iaan inej eo an ekar tōkeak iaar in ṃōṇō ḷap. Tok jān kajuran men ṇe rej ba Kallimlim. Ajri raṇ Kallimlim meḷeḷein allōk typhoon ko bwe ren jeortok jān peḷaakin laḷ in im kọkkurkure Ṃajeḷ in. Iiō eo reḷak kar buñlọk, ebwilọk niim meam bōb, ej ṃōj in aer rup juon injin tariṇae kileplep. Ewōr ad tōmak bwe ejja ilo kajuran Kallimlim wōt emaroñ kar rupi tiṃa kaṇe waad kōn ṇo ko rekajoor. Ak jeḷā in ejako ippādeañ rainin. Kōnke jekar jojo ṃōḷḷọk im jab arōki kein me ejjeḷọk oṇaer im jejāmin naaj kar āiki kōn joḷọk taujin tala ak al wōt im eḷañjak typhoon ko reḷḷap ipeḷaakin laḷ in im ṃakūtkūt ilo mejatoto kein. Etan men in Kallimlim. Ekwe unin an jab jeṃḷọk pata in an irooj ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, Irooj Ṃurjel kab Jitōm, kōnke Kallimlim eo ekar waḷọk im ruje aolepen inej eo. A eḷaññe ekar jab rup ilo iaḷ in Kallimlim, ekwe irooj in jej reiṃaanwōj im loe me ej iten bōro ippādwōj, wōn ej ba ejāmin naaj kar teep ilo iien eo. Ewōr an kar armej kōjatdikdik im tōmak bwe joñan inej lep eo Irooj Jitōm ekar kōpooje, bōlen enaaj kar iiet armej in aolepen aetōle ṇe jān joñan armej eo ekar eṃṃakūt jān Mile, Arṇo kab aelōñ in. Im men eo in program in ekar bōktok eaorōk bwe kōj jen lo ḷein ekar baj ḷap bwebwenato in im jān etto in adwōj kar roñjake a jejjañin kar loe. A tok jān tiljek in oṇaake an collection kein an jokin kab pitōk pein bobo im jiṃṃa, rej bōktok kaiiouki bwe jen lo kōn mejād, kōj eo jejāmin naaj kar lo miro in kab añin irooj ḷapḷap in. Jebūroṃōj bwe jen kar bar lo pija in Jitōm, ak bōlen bar juon iien eḷaññe alikkar program in enaaj bōktok bwe jen keidi ḷōṃarein erro kar tōrṃae doon in jenkwan bwe erro en mejaḷ ratakāañ, āinwōt ke kar raan ko raan in tariṇae im pukpukot jabōn eo iṃaan ṃade, ak ejjeḷọk eṃṃaan ej kōllaadikdik bajjek, ej ṃōj in aer bōki jea ko reutiej. Ekwe, eñṇe irooj ḷapḷap Jitiam, Ate Murjel, ejjab alikkar ekar wōr ke nejin, ak eaorōk bwe kōj wōj loe. A eḷaññe jekōṇaan meḷeḷe eḷapḷọk, ekwe jenaaj tar irooj ro rainin an aelōñ ṃōṇōḷḷap im aetōl ṇe ñan ad wōj bōki meḷeḷe ko eḷaññe ej wōr wōt meḷeḷe ko ippāer. Meḷeḷein irooj Murjel. Eñṇe kar pitōk pein bubu jidik eo jej kar pād ie iuṃwin collection in an Joachim deBrum, im bōktok pija in irooj ṇe bwe kōj jen kalimjeke. A ilo iien in jenaaj door pija in, im kajjioñ eṃṃakūt, im bōktok juon piit kijoñjoñ jān ajri ro nejid ilo Roñroñ ñan aer kōpeḷḷọk juon piit ñan kōj ṃōk. Piit in ekar kōṃṃan ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān jikuuḷ eo ilo Roñroñ, ālikin ad wōj lo bit kijojōñ eo rekar kōṃṃane, im jen jab meḷọkḷọk bwe jān wōt ad lo kabuñtōn ko, jejeḷā ke iiō eo kiiō ekar juon iiō ekakjeik kōn men ṇe rej ba Jetōb in Kūrijṃōj. Āinwōt ke baj ajri ro reddik rein, ak ebwe ad wōj kar eppāl kake. Jej kaṃṃoolol er. Im ilo iien in, jenaaj bar juon alen kōjepḷaak kōjwōj ñan ad waat jabōn kōnnaan eo ad wōj ej itok ilo jọteen in rainin, ej juon naan eaorōk, eḷap, eṃwilaḷ im utiej ilo jeḷā kab ilo kajin im ilo bwebwenato in mour ko ad. Ilo tōre in jej pitōk pein būbū im jiṃṃa ikijjien jabōn kōnnaan in. Ekwe, program in enaaj kajjioñ tipdiki ak tōpeiake im meliake joñan wōt an maroñ. Naan in ekar wōr kajjitōk ikijjien, āinwōt ke ej juon naan eḷap. Im kajjitōk eo ekar itok āinwōt in ba, ta meḷeḷein naan in eomejeḷ? Ekwe, program in enaaj kajjioñ tōpeiake kiiō. Naan in eomejeḷ, meḷeḷein, jino juon iien kweilọk. Kweilọk ko an irooj ro reḷḷap ilo raan ko ṃokta me rej ṇa etaer Nitijeḷā. Eñṇe me Nitijeḷā ṇe ear rainin ej bōk jikin, ekōn peḷḷọk wōt eḷaññe naan in ej jino kōpeḷḷọke. Āinwōt in, jenaaj kajjioñ ṃōk bwebwenato jidik ñan koṃ. Ilo jikin kweilọk ko an irooj ro, ewōr jilu jea ko reutiej, jeñak ta kein, jānet ke, cabinet ke, jabdewōt ñak, bwe ejjeḷọk āt kein, bōtaab āt ko kein, To anmiiñ in irooj eo. Irooj in ej jijet ioon jikin jijet eo an im jaki in eran jān laḷ rej ṇa etan Wājed, tempel eo in. Tempel eo in me irooj eo ej jijet ioon, ioon Wājed in. Etan jikin jijet in aolepen ijin Wājed in ej eḷḷọk ie, eoon Badeṇ. Ke irooj eo ej pād ioon Badeṇ, ak jikin jijet in an, ijo Wājed in ej pād ie, anmiiñ in ewōr jilu opiij ak ri-pepe ro reḷḷap an ilo Nitijeḷā in. Ḷeo ṃoktata ej ḷeo ej jeban raan e rej ba Kūr in Wōjwa. Kūr in Wōjwa ajri raṇ meḷeḷein committee eo ej peek tariṇae kab jab tariṇae ippān irooj ro. Etan committee in ak jarjab in Kūr in Wōjwa. Eñṇe koṃ kōṇaan roñ aer kakadede kake, ak roro kake ñe ej peetoḷọk jet wa jān Ratak in im eotak rilik ilo raan ko rej ba, epeto Ratak ak jenoō jet, kōṃṃe lullu rin pepe kuwwe in. Eḷaññe ej peto Ratak, ejjeḷọk bar men eṇ rej kōṃṃane, ak Kūr in Wōjwa eo elōñjake ba tariṇae. Ekwe ra eo in ilo Nitijeḷā eo. Ra eo kein karuoḷọk ilikin ej Jutak Toto. Jutak Toto meḷeḷein ajri raṇ, ra eo ej kōjparok ṃōñā ko kijen irooj. Āinwōt ke jejeḷā ke irooj ro rej bọjin men kein ruo, armej kab ṃōñā kab ṃanit, jilu. Aolep ṃōñā ioon aelōñ in rej mejḷọk wōt nabōjinṃōṃōn irooj eo. Kwōjeḷā in ṃōñā in aorōk. Kōn ke ṃōñā eaorōk. Ilo raan ko ekar jab kanooj ḷap ṃōñā ilo Ṃajeḷ in. Innām ra eo ej peek eddo in ṃōñā ej Jutak Toto. Ra eo āliktata ej Kwōj Meḷan. Kwōj Meḷan meḷeḷein jar eo ej peek meḷan kein an irooj ro ioon aelōñ in. Jān ajoḷā im tōbtōb rikañ eo im tartoḷọk im etal eo im eunene, meḷan eo ṇe. Ri-pepe in rej kōttōr ñañat er ioon meḷan kein ñan irooj ro. Nitijeḷā eo in. Ijin ij kōnono kake tu anmiiñ in irooj eo ilo iien eo jijet ioon bar eo. Ilikin opiij jab ṇe me ej peek tariṇae, ewōr juon eṃṃaan ej makeḷọk iaan im jijet ijeṇe, etan ḷeṇe Jālin Ṃaan an irooj ro. Ri-pepe eo eutiej tata. Ḷeo ej maroñ bōbrae tariṇae, pepe ko reḷḷap, mej im men ko eilọk wōt. Eḷaññe eṃōj an Kūr in Wōjwa karōke im letok bwe irooj eṇ en ko eppāne im kōṃanṃane, enaaj jerbal. Ak eḷaññe ḷeṇe ilo Jālin Ṃaan ettōkāk im ba, jaab, ejako, ekun. Ruo wōt rej maroñ kune pepe ko reḷḷap an irooj ro me repojak in bōk jikier. Ḷeṇe ituanmiiñ me ilikin Kūr in Wōjwa kab lieṇe ituanbwijmaroñ in irooj ṇe me ej pād ilikin ḷejemmañōd ṇe ej mañōden bōran irooj ṇe. Ak jen bar ba ilo juon kōmeḷeḷe eo, ḷeṇe nejin lieṇe irūttotata jatin irooj ḷapḷap ṇe. Etan ḷeṇe rej ba ḷeo mañōden bōran irooj eṇ ej pād anbwijmaroñ in irooj eṇ. Ilikin ḷeṇe kōrā in jinen me rūttotata iaan aolep kōrā ej bōk title in opiij ṇe Lijṃaan Juri. Eḷaññe irooj ro rej ba mej, etōkāk im ba jaab, armej ro deraṇe ruo. Tuanbwijmaroñ Lijṃaan ṇe im tuanmiiñ Jālin Ṃaan eo. Ak ñe jar kaṇe ilo wa, ri-pepe wōt im ko eppān pepe ilo iaḷ in kōṃanṃan jān irooj. Kiiō anbwijmaroñ in irooj ṇe ṃaantata ḷeṇe mañōden bōran im opiij kaṇe ruo waj ilik ej nejin liṃaraṇ eo ej reddikḷọk. Jar eo rekōn ba jọbwiddik kōmatōrtōr. Ḷeṇe mañōden bōran irooj ṇe ejjeḷọk men eṇ ej kōṃṃane. Ejāmin ḷōkatip irooj eṇ, jerbal eo an deṇe eọñōde aḷap eṇ an. Kōn ke en bōk maroñ eṇ ñe ejako irooj eṇ. Innām ḷeo irooj eṇ ej koṇkoṇ ñan eṇ aolep iien. Eḷaññe ej lōñ pepe, eppān jān Nitijeḷā ṇe, rej itok ñan ḷeṇe bwe ḷeṇe en bōkito bōkitak im jerbal kaki. Etan ḷeṇe ḷeo mañōrin bōran irooj eṇ. Ḷōṃaro ej ḷọk laḷ, ḷōṃaro rej kọkkuri pepe ko wōj an Nitijeḷā kaṇe ṇe. Jọbdik kōmatōrtōr. Im eḷaññe irooj eṇ ej ba wōn in ekar rupe pepe in, rej ba jọbdik ro wōj aṃ. Ejjeḷọk men eṇ enaaj ba. Jar ro tu an bwij maroñ in irooj errā ṇe. Ekwe, kweilọk ṇe an Nitijeḷā eaorōk me ej laajrak kōn opiij kein, ej mejaḷ wōt, eḷaññe rej eo mejaḷe, naan ṇe jej katak kake jọteen in. Me ekar itok kajjitōk kake. Ta in eo mejaḷ, jino kōpeḷḷọk floor eṇ an Nitijeḷā. Āinwōt in ñe eṃōj aer wōj pepe, irooj eṇ eba, inaaj kūr ñan kūr in wōj wa, bwe ren eo mejaḷ. Ej jutak ḷeeṇ me eṃōj kāālōt ilo kūr in wōj wa bwe en lọñiin committee eṇ, im jino mejaḷ iien eṇ. Kōn jet naan ko jej jab meḷeḷe kaki, naan ko wōt ekōṇaan kwaḷọki. Ekkar ñan kweilọk eṇ. O, jeḷak lale ilo Nitijeḷā ṇe rainin bōlen ta. Speaker eṇ, ej ḷeo eṇ ej eo mejaḷe kweilọk eṇ an Nitijeḷā. Āinwōt ke jekōṇaan roñ im ekkā ad roñ ad ba, an ḷeṇe speaker ṇe ba ekwe, jej itok kiiō bwe jen kōpeḷḷọk session eo kein karuwatimjuon, ṃōttan eo kein kajuon, ilo iien in. Kōn men in, inaaj kile Mister President, ak state eo an laḷ in ad, bwe en wōnṃaanḷọk wōt, eḷaññe ewōr men in kōnono. Eo mejaḷ eo eṇ. Jino mejaḷ iien eṇ. O, kwōj ba kōj ekar bar wōr ad kain raan rot ṇe. Im iien rot ṇe. Ekwe kajjitōk in, ekar itok, ej meḷeḷein naan in, eo mejaḷ. Mejaḷḷọk iien kweilọk eṇ an irooj renaaj jino kōpeḷḷọke. Ekadu kōmeḷeḷeiki, ak naan in elukkuun ṃwilaḷ im aetok. Āinwōt ke jekar kajjioñ etal ilo ṃōttan ko im point ko ikijjien wōn eo rej eo mejaḷe, jekar lo ke bwijin opiij in kweilọk an irooj ro rekar jab kweilọk waan, barāinwōt Nitijeḷā ko an ri pālle rainin. Ak system ko an parliamentary men ko eiḷọk wōt. Ilo Congress eṇ an Amerika, ekwe system jien aer. Ewōr bar kōj ekar wōr ad kain in im naan eo in, ekkā kōjerbale. Iien in enaaj itok ñan an eo mejaḷ. Meḷeḷein en jino peḷḷọk iien eṇ. Ewōr an program in jeḷā bwe armej rein rekar letok kajjitōk in aer, rekar kōṇaan meḷeḷe ewōr ke naan in kōpeḷḷọk ilo Nitijeḷā eo an irooj ro. Uwaak eo in aet, pitōk pein būbū im jiṃṃa ej lewōj ilo naan in eo mejaḷ. Im bōlen ebwe, ak eḷaññe elōñ kajjitōk ko, tarpok ko, kakkobaba ko, jouj im aljek itok ñan Alele eo, bwe jeron jiṃor koba ippān doon, kwe kab program in pitōk pein būbū im jiṃṃa, ñan ad kōjparoki ko bwinnid, kab jeḷā ko im ṃanit ko, kab kajin ko ad ṃakṃake. Kiiō, jenaaj eṃṃakūt jān ijin, im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ālikin ad wōj roñjake eo mejaḷ, im bar bōktok juon iaan ṃōttan ko ilo program in, ilo iien in. Im ilo iien in, jenaaj kajjioñ ṃōk leḷọk ñan juon iaan jebta ko jān aelōñ in Aur, ñan aer bōktok jet iaan al kab kakiltōn ko aer ilo kar iiō eo kiiō. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta eo jān aelōñ in Aur, juon iaan jebta ko āinwōt ami kar roñjake. Im eo koṃ kar lo kiiō ej juon iaer. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er ke jej lo ke jejbōn Kūrijṃōj eo aer ijeṇ bar joñan wōt ko ad wōj ijin. Im eḷaptata jen kaṃṃoolol ḷōṃarein ruo bwe kōn tiljek im oṇaake eo aerro jej aō lo ṃōttan ṃakūtkūt ko ijeṇ. Kōn men in kaṃṃoolol in ej barāinwōt iọkweḷọk Minister Amjad Jonathan im kab Mister Rimel Peter kōn tiljek im oṇaake eo aerro. Ilo iien in kiiō jenaaj likūt jebta in jān aelōñ in Aur im itok ñan ad jakeḷọk mejatoto in ñan ri bwebwenato ḷapḷap eo ad wōj juon ilo laḷ jab in ad, Mister Jeke Mac, kōn men in inaaj leḷọk iien in ñan e. Iọkwe koṃ otemjej ro rej jukjuk im aṃnak ilo doulul in Ṃajeḷ in. Meḷeḷein kona ko emān, Rālik, Rear, eañ kab Rak. Inaaj bōjrak jidik ijin ñan ad leḷọk ad wōj jiṃor kaṃṃoolol ñan eo tōllọkin bwe men kōṃanṃan otemjej eo ear kōṃanṃan ren kile ilo mour. Innām bar kōj awa in ikōṇaan bwe jen bar kile. Leḷọk iien in bwe en eoon kalōk ñan kōj. Kiiō ajri raṇ rakwōj ñan turin radio kaṇe im roñjake bar juon jabōn kōnnaan eo naaj peḷḷọk ñan koṃ. Jabōn kōnnaan in ear kōṃṃan im ejaak jān aelōñ in Kuwajleen. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bwe ri bwebwenato ro an Ṃajeḷ in ijekein otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ren join roñjake im kōm naaj bōktok bōd eo im kaalikkar ñan ña bwe en eṃṃan ad wōj alele doon ilo jiṃwe im jejjet. Innām eḷaññe enaaj wōr jidiḷọk in bwebwenato, koṃ kab join ba eñeo bōd eo eo. Kiiō inaaj jino bwebwenato in. Ear wōr juon irooj etan in Maui ilo aelōñ in Epaten eṇ, ijeṇ rej ba Mejatto. E kab jar ko ṃōttan raar pād ie ilo Epaten eṇ, im aolep raan ko ej wōnḷọk im iri di ko nejin iraan bar eo jab iar in ṃweo ṃōn. Eḷak jaar baj reitak ñan āne ruo eṇ iwōj an āne in jidik, ruo āne ijeṇ iwōj an Epaten, ruo āne jidik. Ewōj ilo ruo leddik. Im eḷap an ikūmḷọk bwe ta in ke ejeḷā ke ejjeḷọk bar armej ijekaṇ. Armej ro deḷọñ ioon eṇ in Epaten, im ro rej pād ippān. Eḷap an bwilōñ. Eṃōj, raan eo jinoin ekar kanooj kūmḷọk. Raan eo kein karuo ebar wōnḷọk bwe en iri di ko im bar lale, ebar lo ke leddik ro, eḷak bar reiḷọk, ebar lo erro. Eṃōj, ewōr an ñij ilo būruon ke ekōṇaan lo erro bwe en jeḷā ta kab rej jān ia. Raan eo kein kajilu, kiiō ekōṃṃan pepe ippān ḷōṃaro ej karijeran bwe ren eọñōd ṇe jabuk, ren jabuk taḷọk, iiōñ taḷọk. Kōnke en eṃṃan an leddik ro reiḷọk ṃad ippāer im jab jeḷā ke enaaj wōr armej en kōṃakūt erro. Ak e bwe ekālik im ettōr taḷọk, lik taḷọk. Im ḷak jejjet āne eo leddik ro rej pād ie, ear lo erro iar in. Ekear. Eḷak kear im etal leddik ro, ro ej wabwilbwil kōn juon bweo. Kain kaṇe me ajri raṇ kōṃṃan, ḷak raṇ kōṃṃan im likūt iṃwimwi ṇa iuṃwin. Bwe ren ettōr. Ekwe, wa eo rej wabwilbwil kake im ikkure iar in āne jab eo. Erro eḷak jar jade, leddik ro rej ba, Irooj Maui. Men in, juon bwebwenato ekabwilōñlōñ. Kōnke rej kar jab lo doon, in jeḷā kajjien doon. Ak kōnke baj irooj eo ebuñbuñ. Maui ej āt eo juon kapiwa. Āt eo im ekar jerjer āt in kapiwa jāne ej Maui. Maui ak kapiwa. Ke irooj eo ba ñan leddik ro, koṃro itok. Leddik ro rej tōñdikdik im ba, o, etaḷ baj itok wōt im lo kōmro im ba kōmro en baj. Eññe, etke wōt aō kar pāle kōmro ke ij irrot im jeḷā ke ejjeḷọk armej in, ak ebaj etke ewōr ruo leddik ij lo er. Kōmro itok. Erro wōnāneḷọk. Ekwe, kōttar bwe kōmro ej wōnāne wōj. Kiiō erro wōnāneḷọk. Eo leddik eo juon eba, Kwōn ṃōj jillọk im kōjar men ṇe, atat ṇe. Ej jillọk im kōjar juon atat, eḷak jar kōjar atat eo, erjeel erreo ilaḷ im lo jikin kweilọk eo laḷ. Aolepen eṃ āne eo ak laḷ jabōn. Juon jikin kweilọk eo eṃṃaan ṃwin. Ke ej peḷḷọk aor in laḷ, ḷak jāān in lōñtak, jeu lōñtak bwiin ñaj. Koṃ jeḷā ke men kaṇ ṃweier ṇoṇeep rekadik ñaj men ko reñe tata kaṇ ṃweier. A ebwijek ḷein eṃ ippān doon. Eṃ rej atartar ippān doon. Ejjeḷọk kōtaer. Ebarāinwōt ejjeḷọk kōtaan ḷein nōbar ṃōko ṃweir. Ak taujin, taujin, taujin armej ṇoṇeep. Rej jeḷọk, jeḷọk, ri jeje eo rej tōḷọk ilbōk im bwilōñ. Ṃwijjej a irooj Ṃawi. Eo lale ṃōk ekab lōñḷọk bwe bwebwenato. Kōn ke bōran laḷ rej jeḷā kajjien irooj eo iien eṇ. Rej jeḷā pād, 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 pād im ḷak ebat to jidik. Irooj eo ba ñan ledik ro, a, ledik ro, ṇa etaṃ ibaj oñ bajjek. Ṃōj eo, rej ba ñan jineer im jemāer. Ekwe, kōmij irooj, rọọl kōn irooj eo bwe eba eoñ. Ekwe, roñjake irooj eṇ. Koṃij etal, ijoke. Koṃij naaj kiden im kōṇaan eṃṃakūtkūt. Koṃij etal ñan Naṃo. Im ijo koṃ naaj etal ñan Naṃo ie, lọmijin Kaiu eo. Lọmijin Kaiu eo ej pād ilo ḷọk eṇ, ilo Lokōj. Eṃōj. Im kwōn kab keememej bwe en kab eṃṃan aṃ baj pokake ledik raṇe. Im eṃṃan aṃ karijer ñan er im āinwōt ke eṃōj aer eṃṃakūt jān kōm. Kiiō rej pād ilo pād in peiṃ ñan an kōṃṃan ta eo kōṇaan ijo aelōñ leḷọk er ieḷọk ren roor eok. Im kwōn kōmij in karijer ippān doon, kwōn barāinwōt pokake erro. Eṃōj aer kalliṃur ijo ren jikdọkḷọk ie ṃokta. Im jān ijeṇ, er jeḷā im wanlōñḷọk ilo raan juon kōñe. Bwe rej jeḷā ḷọk etal ñan ijo taujin, taujin ḷaddik rej wōj iriutut. Men ṇe iriutut. Ekwe ijo rej jeḷā im wōnṃaanḷọk ie, raan kōñe eo, ijo me wa ko rej jeḷā im itaakḷọk ie. Wa ko an ḷaddik ro ej. Eṃōj kiiō ṇe, rej jeḷā im ba. Reḷak ḷaddik eo iṃaatata me eṃōkaj wa eo an, eḷak jar jillọk bōk wa eo an, elo an nañin irooj eo im ledik ro raan kōñe eo. Eḷak erreilōñḷọk ebar ba, irooj Ṃawi. Ikar ba bwebwenato jab in, ebwe an kabwilōñlōñ. Ri jeje eo rej tōl ḷọk jeḷā kajjien irooj Ṃawi. Im ej ba, kōjeañ wōnṃaantak. Eo, irooj eo ba, ekwe ebwe wōt amieañ, amij el pād bwe kōn ke kōmij el ij an kairooj jidik. Kiiō, rej baj wain eo, wain kapit er jān ijo. Rej baj juon kapit er jān wain ijo. Lọmijin Kaiu, im bōke ñan Anal. Anal. Koṃij kanooj jeḷā kajjien Anal. Ak ñan ajri raṇe, Anal ej pād iñin to eṇ ilo ijeṇ ḷọk eṇ. Kōtḷọk eo an irooj raṇ, eñin ej Anal. Juon ear jeḷā im raan ke men eo kapit er jān ie, Anal. Jān Anal, Buk. Rej etal iaḷ in ñaḷọk. Buk. Ja. Emān ikōn ḷọk jān ḷọk. Emān eo rej jeḷā im añkō bwe ilo juon āne im ledik ro rej kiiō rej ilān toḷọk in bar kobaḷọk ippān ṇoṇeep ro ijeje eṇ. Bwijin bwijin taujin taujin. Ak rekalliṃur irooj eo. Men eo jenaaj lale ilo bwebwenato im eaorōk ñan ad bōke kōn men ṇe pokake ak jab pokake. Jea kar ba ilo jet bwebwenato remootḷọk ej jab pokake, tōḷọk kōj ñan jorrāān. Lōke kōj make ej bar kwaḷọk kōj ñan jerata. Rej ba lale kar kiiō. Ñan toon wōt amiro naaj pād iien e ñan rọọltok, eo kwōn erreo wōt im jab kiki. Irooj eo, kōn ke ebaj make ioon wa eo im āinwōt ejjeḷọk ri bwebwenato ippān innām, ekwe ebwe an baj kōmij kiki wāween eo. Ejjeḷọk ri bwebwenato ippān jab mejki, ak baj iiō im Eḷak oḷọkḷọk, etal kiiḷọk indeeo mejān, ettoñ kijoño. Ettoñ wōt ak eroñ eṃōtoto in an juon kōrā kain ṇe ilen wanlōñḷọk. O, kwe ej rilọk pein eutiḷọk, eddepakḷọk ioon lọjet. Ebar kate wanlōñḷọk, ejja wa eo wōt. Kein kajilu ebar ioon wa eo. Eba, raar jab ba ñan eok ke enana kiki in ke? Irooj eo men eo eḷak ba eo, ekkar bwe en kōṃṃane. Eḷap an ajḷọk, memeḷọk jān wa eo eo jab pokake. Ak enaaj kōjeañ ke ejjeḷọk an maroñ, mejki ejoñni. Eḷap an dewōj mejān. Kiiō, jilu kōtaan an kajjitōk ippān, ejjeṃḷọk wōt kajjitōk in kajilu ak etal im bọkwōje. Bọkwōj im peḷḷọk kake ñan lọjet. Eḷak kar tulọk leḷḷọk, ekar jab bar waḷọk ñan awa in ej jijet im bwebwenato. Eṃōj rej pukpuk wōt ak erọọltok im jijet. Bwebwenato in, ewōr jidik ṃōttan ṃanit ej jelōte. Ilo men ṇe ejjab pokake. Im ñan koṃ ajri raṇ, ikōṇaan bar lewōj juon naan in kakapilōk ñan koṃ. Koṃwin jouj im pokake aolepen ro rej tōl koṃ ilo jukjuk im pād kaṇe ami, ilo jikuuḷ kaṇe ami, pokake rikaki raṇ ami, innām koṃ naaj maroñ tōpar juon jeṃḷọk eo eṃṃan. Ak ñe ejjeḷọk pokake, jerata enaaj iomi indeeo. Kōn men in, koṃwin jouj im bōk katakin doon ṇa ippemi, kōjparok en ami pineto ñan raan ko rej itok pokake. Eṃṃanḷọk bwebwenato in ad wōj, iọkwe koṃ otemjej. Āinwōt aō kar bar ba iṃaan, eḷaññe ewōr bōd, jouj im kūruwaje bwe koṃwin letok jiṃwe im jejjet ko. Im ṃōṇōṇō in naaj bōki. Koṃ eṃṃool. Ālikin ad wōj roñjake bwebwenato eṃṃan ṃōn eo, ear itok jān Jekemāak, jejāmin pād wōt, ak jenaaj bar juon alen leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan e. Im ilo iien in, jenaaj kajjioñ ṃōk kōjeaḷ kōj ñan jebta eo an Naṃdik, ñan aer kōpeḷḷọk jet ainikien al ñan kōj ilo iien in. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Naṃdik, ālikin ad wōj roñjake al eo aer. Im jejāmin pād wōt, ak jenaaj eṃṃakūt kiiō im kajjioñ ṃōk bōktok jet iaan nuuj ko kōṃṃani ilo Marshall Islands High School ñan aer likḷọki bwe jen roñjaki ṃōk peḷḷọk er kiiō. Iọkwe koṃ kajjojo ipeḷaakin Mājro in. Eñin ebar moottok program eo an Marshall Islands High School. Ri bōktok program in ej ña, Tajiko, kobaḷọk ippān Kesia. Kōmro ej itok ijin ñan am bōktok nuuj ko jān lowaan campus eo am. Ilo kar Jādede eo ej jeṃḷọkḷọk, tōjọ ṇa etan ACT ear kōṃṃan ilo library eo an Marshall Islands High School, im tōj in ear kōṃṃan ñan senior ro. MIHS basketball intramurals ko rej kiiō ilọk wōt ñan aer kōṃṃane championship final ko. Ebooḷ team eṇ eṃōj aer diwōjḷọk kōn wōt lose ko aer. Team eo ejjeḷọk an lose enaaj bōk first place, im team eo ewōr ruo an lose enaaj bōk second place. Craig Sammer, Vice Principal an Vocational Department, ear ilọk ñan Saipan eṇ ñan an maroñ pād ilo juon meeting. MIHS basketball team ko ñan scholastic ikkure ko rej lukkuun practice kiiō jān 4 awa ñan 5 awa jota. Renaaj bwilin snow ilo allōñ in laḷ, March. Team ko ruo rej A im B kōn tarrin 20 ri ikkure ilo juon team. Ilo kar Juje eo, February 23 raan, ear wōr jet jinen im jemān ri jikuuḷ ro raar itok ñan campus eo am bwe ren maroñ in lale problem ko rej waḷọk. Ilo kar Wōnje, February 25 raan eo, video eo an MIHS ear kōṃṃane kweilọk eo kein keemān ilo iṃōn ṃōñā eo. Juon iaan kar kōnono ko im reḷap ej kōn iṃōn kappojak ko an ajri ro ilo MIHS. Im eṃōj an kar alikkar ippān video eo, kobaḷọk ippān administration eo ke rej kōṃṃane Baibōḷ im raar jorrāān. Ilo library eo an Ṃajeḷ Island High School kiiō, ewōr material ak bok ko im rekāāl eṃōj aer likūt ie. Ilo kar Bōḷaide, February 26 raan eo, variety show eo an MIHS ear kōṃṃan ilo iṃōn ṃōñā eo an jikuuḷ eṇ. Im ilo MIHS kōṇaan kaṃṃoolol ro im raar kobatok ilo iien eṇ. Eḷaptata kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep company ko im raar jipañ im bok kuṇaer ilo letok prize. Ekwe kar news ko kōm ar kōpooji tok kein jān campus eo aṃ. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ami kar kobatok. Eḷaptata ñan staff ro an Alele program. Bar iọkwe koṃ im ṃae Juje in laḷ bar lo koṃ. Ṇa eṃṃan mour. Jebūroṃōj bwe jen kar wōnṃaanḷọk wōt ak jab meḷọkḷọk bwe loklok jab an kilaad. Iien in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad. Naan in rōjañ ko rej iọkwe wōt jabdewōt ro tōllọkier me rekar jitōṃanṃan im tiljek im pād ippān program in jān jinoin ṃaantak ñan kiiō ke eṃōj ad wōj dedeḷọk im tōpar jeṃḷọkin. Naan in kaṃṃoolol ko renaaj iọkweḷọk jikin kein tōllọkier iien otemjej. National Park Service eo, eo im ej bōk aolepen eddo ko ikijjien program in, ej ṃōj naak ilọk ñan jokin tape room Memorial Trust Corporation eo an, āinwōt ke ekkā an bōktok im kaenōṃṃan kōj wōj ak kalo kōj wōj kōn pija ko rej itok jān collection eo an iien otemjej. Ej ṃōj naak jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Robert Reimers Enterprises. Eñin ej ijo me ej kūkki im dāpiji ak kōjparok jeḷā ko kab ṃanit ko ad ikijjien mour, ṃanit, jeraaṃṃan, utiej im buñbuñ ilo wōt iaḷ in jaki jibwil eo.